électroniques portatifs doivent être réglés en mode avion jusqu'à l'annonce à ce sujet à l'arrivée. If your device falls into your seat, do not move your seat or try to retrieve it yourself, as it poses a fire hazard. Notify your cabin crew immediately to ensure its safe retrieval. Si votre appareil glisse dans votre siège, avisez le personnel de cabine immédiatement afin qu'il le récupère en toute sécurité. N'essayez pas de le faire vous-même et ne bougez pas votre siège, au risque d'un incendie.